Imaallaat qulliikipput, imaallaat qulliikipput. Noah. Kusanaq. Noah. Isiginnaartutit, tusarnaartutillu, juulliararnissaanut, tassa maanikatuami KNR-ip isiginnaartartuminullu, juullimi pilluaqqussutaatoqqaannartumik piareerpugut. Aallakaatitassarlugu piareerpugut. Nuannersorpassuarnik appittoqartarumaarpoq. Erinarsoqatigiinneq tusartarumaarpugut. Aammalu nipilersorumaarluta. Ilanngutassianik takusartarumaarpugut. Ilanngutassianik takusartarumaarpugut. Natsinneersunik. Taavalu. Neriuppugut ualeq manna ingilluartitaarlusi isiginnaarluarumaartusi. Tassa Katuaq ulikkaaveqqavoq, nuanneqaarlu maani peqatigiinnissaa aamma nuanneqatinnissaa. Siulliullutik appittussagut, siulliullutik appittussagut piareerput. Nuummi nipilersornermi ilinniarfimmeersut, taakku tassa juullimi qilanaarlutik atussavaat, silamiukkut atugaat, naalli juulimaaq. Takanna. Victory, Ida, Noah. Tassa ilanngutassianik assigiinngitsunik takusaqartartussaavugut, tassa sineriammeersunik Danmarkimeersunillu. Maanna kujavartissaagut, Kujataanimita juulleriartornerani susoqarpa? Ida, tassa utoqqarniunneq aamma peqateqarluni juullimi nuannertartoq, tipaatsunnartartorlu. Suleqaterput Hans Peter Bay Qaqortumi utoqqaat pulaarai takusaqarfigilaassavarput. Qaqortumi utoqqaat illuanni najugallit Kujataanit tamaneersuupput. Jaaku Ammassivimmi meeraanikuuvoq, Sipuluullu ulluinnarni Vallami taatittartoq Igaliku Kujallermi meeraanikuulluni. Meeraanerminniit eqqaamasaat alutornartunik ulikkaarput. Soorlu ilaquttatik ikiorlugit orpiliassap sananissaanut kakillarnanik katersueqataasarnertik puiukkiunneq ajorpaat. Imatut orpiit ulluinnarsiutaanngikkallarmat tassami sanasaramik kakillarnanik. Sanaariga tipigiskuluusaramik kakillarnanik. kakillarnerniaqataasarpunga. Taava inersimasut suliarisarpaat orpiarannguaq. Aqaguani ullaakkut iteraangatta tassa piareersimasoq. Taava paasisarparput juullileqaaq. Eqqarput ulikkaarami tamakkivigassamik, orpiliavigassamik kakillarnani avalakikkersortarpaat. Soorunami amiliartortuupput. Tamakku assigiit. Aamma pinnersaatigivarput soorunami. Uavigassamik, uummataasivigassamillu peqartarput. Orpik piareertareeraangat Jaakukkunni meeqqat mamarisaminnik toqqortassaminnillu tunisittarsimapput. Juulleriartornera eqqaamasarpara immaqa piareersartarnerput. Makkua uummataasat suliarisarparput. Ilami taamanikkut mamartaqaat seqquluttuaqqat. Taava paamarsuaqqat qernertit. Makkua aamma iffiaraaqqat, mikisuaraaqqat iffiaraaqqanik aamma ilasaramikkit. Taakkua qilanaarnartaqaat imaallaat januaarersuaq takusaqimmat januaarimi sipaartarparput tamakku. Mamartaqaat. Sorsunnersuup naalernerata nalaani Amerikkarmiut Narsarsuarmiikallarmata Vallakkut immikkuullarissumik tunisissimapput. Sorsunnersuup nalaani aamma nuukkatta Ivalikkumut. Tassami iffissiittarparput aamma taamanikkut Narsarsuaq Amerikkarfigami. Biiliarakasiit tassa isumaqarpunga imaannikkut. Maanna erinaq tassa tusaligassarput, ukiuni arlaqanngitsuni tassa nutaajupajaarpoq immaqa taama oqaraanni. Kisianni tusaqqoornartorujussuuvoq, Katrine. Novembarimi uagut appillattaalerparput allaffitsinni nuannarigaratsigit. Immaqa erinarsoqataajumaarpusi. Miki Thomsen, nammineq taallaralugu erinnianik atussavaa. Tassa juulli. Takanna. Atsi. Qujanaq. Tipigissumi naasara ilisaraara pilluarnerup uummat pulatermagu. Tassajulli qilanaarisaaq manna qalliartualereersoq. Taarsivoq apulli qamaq ullorissat qinngorpigisat. Ikani akinnguanni illu pingalavaqamaq qalipaatitarserattut kissalaaq malugilerpara. Tassajulli qilanaarisaaq manna qalliartoqqilereersoq. Taarsivoq apulli qamaq ullorissat saqqarsimasat. Taarsivoq apulli qamaq ullorissat qinngorfigisat. Nuanneq, Mikimik qujavugut, maanna isiginnaartartunut saalaassaagut. Maa ilissi aperilaarissi, qanoq ateqarpit? Lena Kleist. Illit juullernissaanut suna suut qilanaarinerpaavigit? Tassami suna tamarmi qilanaarnartarpoq. Ingammik immaqa nammineq piareersaateqarluni ernuttanullu angerlarsimaffinnik pikineq. Pikineq eqqaariarakkit arlaannik ileqqoqartarpisi juullernerani? Assut immaqa allatulli ileqqorisartakkagut aamma uagut immikkuullarissuusinnaasarput. Soorlu suut? Tassami pinnersarnerit, qilanaartuusiinerit. Nuann, yes, immaqa aamma tullia oqaloqatigilaarutsigit, qanoq ateqarpit? Pitsimi ateqarpunga. Yes, illit imaattoq juullernissaanut suut qilanaarinerpaavigit? Qilanaarinerpaavara ilaquttagut ataatsimoortinnissai, taavalu nerisassanik nuannarisaqarnermut nerilluataarnissaq, taava ataatsimoorlaarnissaq orpiliarnissaq, taakku qilanaarinerpaavakka. Imaattoq, ilissi arlaannik ileqqoqartarpisi juullimi? Tassa ullaakkut meeqqartugut silatagiaasarput juulliaqqami. Taava unnukkut paniga massakkut allilaarpoq silatagiaasarnikuuvoq, taava unnukkut nereqatigiittarpugut orpiliaqatigiilluta. Taava ullaakkut paniga uanninngaanniit ilaquttanninngaanniillu pissanik ammartarpaa, taava ataataa taanna qallunaagami unnukkut nerereernerup kingorna taakku ilaquttaminnik ammartarpaat pissanik. Nuannerpalik, juullisiorluarnissassinnik kissaapassi. Maanna ilanngutassiami takusaqaqqittussanngorpugut, Uummannamimi meeqqat angerlarsimaffianni sungiusartut Jens Sorinip pulaarnikuuai. Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni juullimi piareersartarneq nuannertuaannarpoq. Ilaatigut kaangeeraliorneq, nipilersorneq aammalu tamanit ammasumik tusarnaartitsineq ingerlattarpaat. Allarpassuillumi aamma sammineqartarpoq. Siullermik juullerpaluttunik tusarnaartitsinissamik piareersarlutik sungiusartut alakkalaarpakka. Nipilersornermik ilinniartitsisuata Sofiap pingaartittarpaa nipilersuutit iluamik atorneqarnissaat. En, to, tre, en. Ready? Sit down, go ahead. Mozart, cello. Go, ready, go. Fast, more. Meeqqat angerlarsimaffianni najugallit aammalu meeqqat illoqarfimmi najugalinnut Uummannami meeqqat angerlarsimaffiat periarfissiisarpoq nipilersornermik ilinniartitsissalluni taamaalillutik tamanut ammasumik tusarnaartitsisarlutik. Nipilersorlutik sungiusarnerup unnukkuani Taala 10-nik ukiulik kaangeeraliorluni ulapippoq. Qalipaatit ersarissut juullerpaluttuliaralugit nuannertaqaat. Tusartariaqarikku Robloximi imaluunniit Minecraftimi inuttut taamaattartut taava sanagakku. Taava una smiley mikillugit taamaattumik sanasarama. Isumaga nammineq atorlugu sanagama. Taava una asuliinnaq sanagakku susassaaqqaarama. Smiley-liorniaraangama kajortarpakka, kajortarpakka. Aappaluttorlu. Hjerteliorniaraangama aappaluttoq. Meeqqat angerlarsimaffianni sulisup eqqaavaa meeqqat juullerpaluttunik suliaqartinnissaat pingaartittarluni. Pingaartittarpara meeqqat juullerpaluttunik sammisaqartinnissaat. Kaangeeraliortitsineq aamma taanna ingerlanneqarpoq. Aatsaat massakkut uanga ukiumanna maani juulli misigigakku. Taava ammartagaqarput meeqqat tamarmik. Taava poortukkanik ammaarsarlutik tulleriiaarlutik. Ulrik 12-inik ukiulik aamma kaangeeraliorpoq. Taava una illit sanaanngilaq. Aammali Uummannaq taaraluaqisoq kaperlattorlu silami amermi arsarnerlu aliikkutarilluartarpaa. Uummannarmiuaqqat nuanneraluaannarput. Inaalutornaq. Juulleriartornerani silamiukkut atugaat aamma tusassallugit immaqa tamanna ilitseqqussaqarunarpagut. Tassa erinni taakku ilaat juullimut qilanaarluni aamma tusarnaassallugu nuannersoq tusassavarput. Ersaattaalluarsiuk Rene Brandt, Renep atussavaa juullimut qilanaarneq. Qanoq taamatut guitarertarluni ilaa nuann. Ilaa, ilumut. Tassa aamma juulleriartornerani ilaquttat aamma kammalaatit immaqa qanigisallu Danmarkimiittut eqqaamanartartorujussuusarput. Maanna tassa Danmarkiminngaanniit ilanngut tassami takusaqalaassaagut, kalaallit Vejlemi inuullu aqqusisut takusaqarfigilaassavagut. Kalaallit Peqatigiiffiisa Kattuffiat Inuit nunatsinnut juullimut inuulluaqqusinerani naapitagut aamma inuulluaqqusitilaarpagut. Ilaquttannguakka, nunatsinniittut qatanngutikka, meeqqakka ernutannguakkalu. Qatanngutikka nukarliit Nuummiittut marluk, juullimi ukiortaasumili pilluaqqungaarpakka. Tulleralu Aasianniittoq. Ilaquttannguilu juullimi ukiortaamilu iserluarpakka. Meerannguakka angajulliit marluk Ilulissaniittut. Juullisiorluartoorniarisi ukiumullu taama iserluakutsoorisi. Asangaarpassi. Naalungiannguaralumi Aasianniittoq. Aamma ilannguatillu tamaasa juullimi ukiumullu taama iserluakutsoorisi. Asangaarpassi. Kammalaatinnguakkalu tamaasa juullisiorluarisi ukiumullu taama iserluarisi. Aluukkut. Ilaquttakka, meeqqakka, ernuttakka, Ilimanamiittut, utoqqartagut, Ilulissaniittullu, sinerissamiittullu ilaquttakka tamaasa, juullimi ukiortaassumilu iserluarnissaat illuaatsit. Hej. Tassa ilaminngaanniit inuuttuaqqorusuppappu nunaqaliu aamma Nuummiitti qilernaartikka aamma ilaquttakka aamma nalunngisagut sineriak tamaat Kalaallit Nunaanniit. Ilaquttakka nalunngisakka tamaasa juullimi pilluaritsi. Ilaquttakka Sisimiuniittut Nuummiittullu Tasiilamiittullu tamaasa inuulluaqquakka. Juullisiorluarnissaannut tamaasa kissaallugit ukiumullu taama iserluarisi. Uanga ilaquttakka Nuummiittut, qitornakka ernuttakka ataatagalu. Ilaquttakka Nuummiit sineriammiittullu tamaasa juullisiorluarnissaannut kissaappakka ukiumullu taama iserluarnissaannut kissaallugit. Uanga Sisimiuni ilaquttakka qatanngutikka marluk. Sineriammilu tamaasa ilisarisimasakka, nalunngisakkalu tamaasa, juullimi ukiortaassumilu iserluarnissaannut pilluaqqullugit tamaana ilissivakka. Qujanaq. Ilaquttakka, nalunngisakka, juullimi pilluaqqorusuppakka ukiortaamillu iserluarnissaannut kissaallugit. Qujan. Imaallaat aamma Qallunaat Nunaanninngaanniit takusaqalaarpugut ilami. Hej. Hej. Hej, Ole Mann. Hallo, hallo. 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 Ulaperuttortit aqqusaalaarpit? Ja, aqqusaarusupput ilissilu. Aa, suu. Aqqusaarusupput. Aa, nuanneq. Ila, nuanneq. Suut massakkut ulapputigivigit? Tassa tamaasa suliakka annertoorujussuupput. Juulleriartornera qanilliartornera. Nuanneqaaq. Aap. Ilumoorpoq umi. Tassa. Ja. Hallo. Maani meeraqarpa? Maani meeraqarpa? Meeraqarpa? Aalatserilaarniarsi Juullimi. Hej, hej. Juullimi, juulliinua naggasiutigalugu isiginnaartunut qanoq oqarusuppit? Isiginnaartut tamassi. Juullisiorluarnissassi tamassi kissaappassi. Aamma minnerunngitsumik aamma Danmarkimiittut. Tamassi juullisiorluartukuluunniarisi, ukiumut taama iserluarisi. Yeah. Bye. Bye. Nå. Qujanaq. Juullit kissaateqarnikuuvoq. Katrine. Eqqaamalaarumaarparma. Ila, ila. Eqqaamajumaarpara. Allak. Bye. Imaallaat kissaateq immaqa piviusunngussaaq. Ila. Pissanganaq piviusunngussalersoq. Ila, oqaannarpara. Ila. Katrine, tassa juulleriartornerani aamma meerannguit qilanaartut takussallugit. Nuann. Nuannertartorujussuuvoq, attortinnartarlunilu. Aappi. Maanna ilanngutassamitta Tasiilameersumik takusaqassaagut. Tassa ingerlatsilikkut immiunneqarnikuupput, taakkua tusarnerluinnartumik appissapput. Tassa taakkua atussavaat meerannguit qilanaalereerput, taannalu Mikkel Biancomit taalliarineqarpoq, Tobias Biancomillu erinniarineqarluni. Inngeratilikkut qutsavigaagut. Maannalu tassa Maniitsumiit ilanngutassiamik takusaqassaagut. Maniitsormiummita qanoq oqaasissaqarpat? Maniitsumi juullip qaammataa silalillattaarpoq, sulili iluamik issi apullu takkutinngillat. Assilissutaa angilaarutilaarlugu juullimi inuulluaqqusitsilaarpagut, siullermillu utoqqaat juullerpalaartunik tussiarfigitittut alakkarpagut. Ilaquttakka sinnerusamiittut minnerunngitsumik qitornannguakka kinguarpassuakkalu tamaasa juullisiorluarnissaannut kissaarpakka ukiortaamillu iserluarpakka. Meerarpassuakka, ernutarpassuakkalu tamaasa juullimi pilluaqquakka ajunngitsumik atugaqaqqullugit. Aamma uanga ilagisannguagut allallu ikinnguterpassuagut nunaqqatigullu tamaasa pilluaqquakka kangaanuuna. Tassa. Kusanartumik Nanortalimmut panimma ilaqutai tamaasa juullimi pilluaqquakka. Ukiortaamillu iserluaqqullugit. Nalunngisat juullimi pilluaqqullugit, ukiumullu nutaamut iserluarnissaannik kissaallugit. Qujanaq. Sinerissamiittut ilaquttakka aammalu minnerunngitsumik erninnguara meerannguatilluunniimmiittusi angajualu Nuummunuunnikuususi Neriuppunga juullisiorluassasusi Tarnutannguakkalu juullimut juullernissaanut pilluaqquakka ajunngilanga. Takujumaarsimavugut juullikkunni. Bye. Neriusaamiit silammut illoqarfiup qeqqa alakkaratsigu pisiniarfik Dia iserfigaarput. Inerissamiittut ilaquttakka juullimi pilluarnartumik kissaallugit inuulluaqquakka aammalu Diamut pisisartut malinnaasullu juullisiorluaqqullugit. Juullisiorluarlugu. Juullisiorluarlugu. Ilaquttuut Sinerissamiittut nunatsinniittut Danmarkimiittullu juullimi pilluaqqullugillu inuulluaqquakka neriuppunga juullisiorluarumaartut. Sulilu silavarteqqikkatta atortussaarniarfimmi Kai pilluaqqusivoq. Hej, hilser fra Maniitsoq Byggecenter. Glædelig jul til alle sammen. Juullimi pilluaritsi tamassi. Illoqarfiup qeqqaniippoq amerlasuut pinngitsoorsinnaanngisaat kalaalimineerniarfik. Kalaalimineerniarfimmi juullimi pilluaritsi. Kalaalimineerniarfiup eqqaani kajumissutsiminik sissap qulaani issiaarfinnik aputaajaalluni Johannessi nivarujoortoq tikipparput. Johannessi, tassa nivarujoorputit, aap, kajumissutsinni maani. Suu. Juullimi ilisarisimasakka tamaasa, juullimi ukiortaassamut pilluaqquakka. Maniitsoq suli apilluanngikkaluartoq tamassi juullimik tipaatsunnartumik Maniitsumiit kissaappassi. Ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik aamma kissaallusi. Immaqa ila ilisarisartut takivasi Maniitsumeersup. Ila. Maanna tassa Uummannaameersumik ilanngutassiamik takusaqaqqittussanngorpugut. Tassa juullilernerani Uummannarmiut ilaat pikisut alakkartilaassavagut, ilanngutassiortuuvoq Jens Thorin, taanna takulaariartigu. Uummannami juulleriartornerani inuit juullimik pingaartitsisut pulaalaarpakka. Siullermik Niilii qulaaluani ukiulik juullimut piareersarluni juullerpaluttunik qiortaajutigaluni oqaluttuarpoq juulli nuannisarfigisarlugu. Juullimi nuannisartarpugut aanakkunni nerusarlutalu, aanakkunni risalamandeliornikuuvugut, eqqaamavara natermi innakaannginnarnikuuvoq qaaliutigaara. Eqquinikuuvoq ataasiaannaanngitsoq. Decembarinngornerani nuannisarluta aallartittarpugut, juullerpaluttut qiortaalluta assigiinngitsunik kaangeeraliorluta nuannisarluta aamma illaqattaarluta. Juullerpaluttunik qiortaalluni nissiaqqat qiilarpasittaqaat. Taamaattumik qiortassallugit nuannertarput. Nissiaqqammita sumut iliniarpai? Ukua immaqa nivinngassapput, ila nivinngareernikuuagut. Niilii nissiaqqanik pajutsittarpoq. Alersillu iluanut ikisisoqarsimasarpoq. Ilaatigullu ikisisoqanngitsoortarluni. Ippassaq immerneqanngitsoornikuuvoq, kisianni marlunnik ippassaq tunineqarpugut. Ullumi tunineqarpugut marlunnik. Uummannarmioq alla Regina pulaarpara. Aperalugulu qanga meeraanerup nalaani juulli qanoq ittarnersoq imalu oqaluttuaraa. Ila uagut meeraanitta nalaani imaattorsuaq tunitittanngilanga. tunniussaq angisooq pineqartanngilaq uagutsinnut. Sunnguamik poortuuttarpaatigummi ila soorlu naleqquttussaq juullip annikitsunnguugaluani. Naa nuannaartartorujuugatta soorlulimi ila juullilissanngitsut taamatut. Qanga juullikkunni suummita nerineqartarpat? Uagut ila anaanarput eqqarsallaqqittuugami. Taava appannguanik pissarsimagaangami tassa toqqortarpara qeertitsisoqanngitsoq nillertumut ila ilillunga. Taava juullileraangat igannguakkut siallugit. Regina juullimut pilluaqquserusuppoq. Nukannguaq qatanngutituariligara Miina Nuummiittoq. Meeraat ernutannguilu taavalu erninnguarput Uulikkut. Tamaasa ilaqutannguilu tamaasa pilluaqquakka. Maanilu Uummannamiittut Saattuniittullu panipput ernutannguilu ilannguilu. Tamaasa ajunngitsorsuarmik kissaappakka. Ukiut nutaamut isernissaannik juullimi pilluaqqullugit. Mininngitsorusunngilakka uanga Uummannarmiuugama. Uummannarmiorpassuit juullimi kissaappakka ajunnginnerpaamik qanortoq aamma ukiortaamut nutaamut iserluarisi uagullu tamatta iserluarput. Juullerniarmat Niiliip aamma qanigisanik eqqaamavai. Akkaqqi asavatsigit Ajakkut nukakkis Kristinakkut asavatsigit juullisiorluarnissassinnik kissaallusi sinerissamiittullu. Nissiaqqalluunniit aamma alersimik ikisinissarput puigilaartarsimamikku. Inequnaq. Pipaluk, maanna tassa Qissiakkut tusartussanngorpagut. Taamaappoq. Tassa taakku atussavaat Asukikkut Ina Langillu atugaat Søren H. Langip taalliaralugulu erinniaa. Ullukinneq nalliuppoq. Qissiat takanna. Qissiat qutsavigaagut. Maannalu isiginnaartut ilaannik juullimi pilluaqqusitsilaassaagut. Illit ilissi qanoq ateqarpisi? Augusta Danielsen. Gabriel Danielsen. Yes. Illit imaluunniit ilissi kikkut juullimi pilluaqqorusuppisigut? Uanga paniga Qaqortumiittoq ernutakkalu taavalu sermiligaammi Ani Aqqaluaq meeraalumaarlugu juullimi pilluaritsi kiisalu Tasiilamiittut saneriammiittullu tamaasa. Juullimi Danmarkimiittullu tamaasa pilluaqquakka. Uanga Kullorsuarmiit ataataga Aleqara Upernavimmiittoq, najaga Nuussuarmiittoq, taava ilaquttarpassuakka Kullorsuarmiittut. Tamaasa juullimi pilluaqquakka. Aleqarami Danmarkimiittoq aamma pilluaqquara. Qujanaq, juullisiorluarisi. Illit qanoq ateqarpit? Trine. Illit kikkut juullimi pilluaqqorusuppigit? Juullimi pilluaqqorusupparput panipput Danmarkimi 9. klasserluni atuartoq. Danmarkimi juullisiorniarami panipput arnatsiaq angaakkuilu tamassi juullimi pilluaritsi asavassi. Qujanaq, juullisiorluarniarisi. KNR-imi arlalinnik immikkoortortaqarfeqarpugut. Nutaarsiassaqartitsigik, radio, TV, meeqqanut inuusuttunullu aaqqissuisoqarfik. Taakkua ornilaarnikuuagut sulisuilu juullimi isiginnaartartunut tusarnaartartunullu pilluaqqusitilaarlugit. Atagu taanna takulaariartigu. Ullaannguaq tallimanngorneq nutaarsiassaqarfimmiit aallakaatitsisunga ateqarpunga Brian Jensen, ullormut Radioavisi Illorsuarmut juullerpalaartoqalereermat qaammaallalaariarmat. Soorlu aamma illoqarfiit taamatut qaammartut assut inuiaat qiimmaneri malunnarpoq. Suleqatit inuiaqatigiillumi tamarmik juullisiorluarnissaannik kissaalluarnerput. KNR-imi nutaarsiassaqartitsivimmiit. Juullisiorluaritsi. Tassa juullikkunni aallakaatitassiat ulapputigaagut, juullikkunni ukiutoqqami ukiortaamilu juullip ulluini sapaatini, tamakkunani ulluni aallakaatitassat initoorujussuusarput aamma immaqa malugivallaarneq ajorpagut soorlu nipilersukkanut tunngasut juullerpalaartunut tunngasut, initusarput. Taamaammat tamakkua initup. Ukioq manna immiuttarsimasagut oqaloqatigisarsimasagullu qutsavigaagut. Tamassi juullimi pilluaritsi. Uagut maaninngaanniit tassa malugisarparput juulleriartornera. Piareersaalertaratta juullimut, aamma julefrokosti pinnersaalluta ima sulisup peqatigalugit. Orpiit ikkussorlugit ullorialersuilluta. Taava ilaanneeriarluta aamma uagut kaagisoqatigiilluta, sikutoqatigiilluta. KNR-iminngaanniit tusarnaartartullu isiginnaartartullu juullisiorluarnissaannik kissaappatsigit. Juullimi pilluaritsi. Hallo. Hej. Isiginnaartartutsinnut qujarusuttugut ilaa. Ja, meeqqanut inuusuttunullu isiginnaartartut. Qujaffigerusuppagut. Yay! Yay! Hallo, juullimi pilluaritsi. Ukiortaamullu iserluassamaasi. Ja. Maani massakkoqqissaaq arpasukaalaarpugut ulapilluta. Taava kisianni eqqaamaniarsarisarparput immitsinnut kaammattuinissaq. Taavalu soorlu arlaannik ulapippallaalersimagutta ilaatigut spillilaartarpugut. Sapaassuarni aamma suliaqarnikuuvugut. Taanna illuanut takutissinnaavoq. Assersuutigalugu, sapaassuit, advent sapaataat, Aajuku inittaqarpoq tamarmik. Aqagu juulliaqarpoq aamma aajuna taava ullukinneq. Nunu kaffisoqatigalugu allaavoq kisianni suliassaaleqivinngilagut. Nissiaraateqarpugut. Nissiaraateqarpugut. Imaallaat aamma illalaaqattaarlutalu pivugut. Suleqaterput ataaseq ileeraasima aamma pappilissanik suleqaterpunngooq kaagileersinnaasoq. Taava upperikujullugu, nå, kaagileertarput sunaaffa sallissimasut. Imaallaat aamma illalaaqattaarpugut. Aliikitaavoq. Taavalu soorlu ila ulloriaqarluta. Uagut taava KNR TV immikkoortortaqarfianinngaanniit sineriammiunut pilluaqqusilaarusuppugut. Sinerissami suleqatigisartakkagut, oqaloqatigisartakkagut, ikiortigisartakkagut tamaasa ukioq manna suleqatigisimaneranut qujaffigivagut. Neriuppugut juullisiorluarumaartusi ukiumullu nutaamut iserluarumaartusi. Juullimi pilluaritsi. Katappapapup nakaalititeer, nakaalitipulitila. Imaallaat aamma katappapapoorlunga misililaarpara tammarlungalu. Ilinniartilaarpara. Tassa KNR-imi siulersuisut siulittaasuat Nukaaraq Eugenius maanna oqalugialaartussanngorpoq. Aappik, tassa KNR isiginnaartartunut, tusarnaartartunullu juullimi pilluaqqusilluni KNR sinnerlugu oqalugiassaaq. Nukaaraq Eugenius, takanna. Qujanaq, periarfissinneqarama KNR sinnerlugu oqaaseqalaarnissannut. Kingumut aasiit juulli qanillivarput. Ukiup taarnerpaaffiani neriuummik nuannaarnermillu tamatsinnut tunisisartoq. Piffissap taamaalinerani qujaniarneq qamani pigilersarparput. Ullumi tamaasa annerusumik minnerusumilluunniit qujassutissaqartarpugut. Ilaannikkut tigussaasunik tunineqaraangatta, ilaannikkullu qamuuna ilutsigut tunineqartutut misigigaangatta. Qujasarpugut nerisatsinnut. Qujasarpugut ikiorneqaraangatta. Qujasarpugut tunineqaraangatta. Aamma qujasarpugut pinngortitamut nunamullu najukkatsinnut atukkatsinullu. Namminerlu qujaffigineqarluta misigigaangatsigu tuppallertarpugut tulluusimaartarlutalu. Inoqaterput ikiorsimagatsigu tunilluguluunniit qujamasulersillugu. Taannaavorlu juullimut qilanaalersitisartoq. Inuit qujaniarfigerusutatta tuninissaat nuannaalersinnissaallu. Kalaallit Nunaata Radioa aallakaatitsisarnermigut aamma aqqutaasarpoq inuppassuit inoqatiminnut qujaniarnermik apuussivigisartagaat. Uagullu KNR-imiit tusarnaartartugut, isiginnaartartugut, nunatsinniittut aammalu nunanit allaneersut tamaasa qutsavigerusuppagut. Ilissiugassimi KNR-imut peqataajuartut tunisiuartullu. Qanortoq tamannguassi juulli tipaatsunnartumik atorluarisiuk. Qujanaq. Nukaaqqamut qujavugut. Maanna juullileraangat raatiukkut erinnat tusartakkatsinnik tusalaassaagut, Pipaluk. Taamaappoq. Tassa Tupaarnaq maanna tusartussanngorparput. Tupaarnarooq 14-iinnarnik ukioqarluni tassa immiusseqqaarpiarami una erinaq immiussimavaa. Atussavaalu sumiluunniit juulli ataasiuvoq Glenni peqatigalugu. Takanna. Takanna. Sinerissamiittusi kikkuunersusi. Tamassi pilluarisi atorluarsiuk. Ilagisaat ikinngutillu ilaquttaallu. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Takkorusukkaluarlusi najorusullusi. Kisianni allatut ajornartumik. Erinannguaq una atorniarpara. Neriuutigalugu takujumaartugut. Ilagisaat ikinngutillu ilaquttaallu. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Takkorusukkaluarlusi najorusullusi. Kisianni allatut ajornartumik. Erinannguaq una atorniarpara. Neriuutigalugu takujumaartugut. Ilagisaat ikinngutillu ilaquttaallu. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Erinaginnermillu. Tupaarnamik Glennimullu qujavugut. Maanna ilanngutassiamik Sisimiuniit takusaqalaassaagut. Imaassinnaavoq Sisimiuni ilaqutaqaruit nalunngisaqaruilluunniit ilisarisaqartutit. Atagu ilanngutassiaq takulaariartigu. Maniitsup nuannerpoq. Juullimilu pilluaritsi. Pilluaritsi Ane Maria. Sara. Aasiammiu pilluaritsi. Ataama pilluarit. Ilaquttagut sinerissamiittut tamarmik pilluaqquagut. Glædelig jul til hele Grønland og til alle her i Sisimiut. Og til min familie derhjemme i Danmark. Og til min familie hjemme i Danmark. Pilluarit ilaquttakka sinerissamiittut. Juullimullu iserluarisi. Qujanaq. Ho, ho, ho. Halai. Halaiorniaruk. Hej, hej, hej. Ho, ho, ho. Ilaquttagut nalunngisagut tamarmik pilluaritsi juullisiorluarisilu. Bye bye. Ilaquttat sinerissamiittullu tamarmik. Danmarkimiittullu nunarsuarmi arlaanniikkaluartut. Tamaasa. Juullisiorluarnissaanut kissaappagut. Kalaaleqatikka qallunaat nunaanniittullu. Juullikkunni pilluaritsi ukiortaamillu iserluarniarisi. Aanakkut, aataakkut, ajakkut, akkaakkut tamarmik nalunngisagut, aanaqqikkut, sinerissamiittut tamaavisa. Tassa juullimi pilluaritsi. Merry Christmas. Pilluaqqorusuppagut inoqatigut, nunatsinni sinerissamiittut aappatut. Tamaavisa. Tamaavisa, ila. Tamaavisa. Suu. Suu. Aamma nunami allamiittut, ila. Suu, tamaasa. Feliz Navidad. Aamma Danmarkimiittut. Danmarkimiittut, god jul. God jul. God jul, god jul. Ho, ho, ho. Bye. Bye. Juullisiorluissimaassapput ningiukkut, Nuummiittut, ilaquttatit, illit paapaajarniakkimmi. Aana aataalu juullimi pilluaritsi. Ilaquttagut Ilulissaniittut Aanaakkut aataakkullu. Ila. Juullisiorluarnissaanut kissaappagut. Qeqertarsuarmiittut Aasianniillu pilluaritsi. Aana Dianakkut ila pilluaqquttugit. Bye. Aatsakkut pilluaritsi. Allaju. Juullimi pilluaritsi tamassi. Ho, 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 naak. Ilaquttat nalunngisat tamassi Maniitsumiittut Sisimiuniittut juullimi pilluaritsi ukiortaamullu iserluaritsi. Nuannakkut taavalu. Nuannakkut. Tassa. Qimmikkalu. Aatsakkut ajakkallu pilluaritsi. Ii, taava juullimi pilluaqquarput. Juullimi pilluaritsi. Imaappoq Arsera. Arsera. Ha? Merry Christmas, Aana, aataa, aatsaqqi. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Ittukkut juullimi pilluaritsi. Ila. Aamma. Ilulissaniittut qatanngutikka, soralussakka meeqqakka, ilaquttakka tamassi juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluaritsi. Pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Inequnaq. Nuanneq. Ila. Tassa maanna ilanngutassiaq kingulleq takusussanngorparput. Tassa Qallunaat Nunaanni Kalaallit Illuutaanni Aarhusimiittumi ulloriassamik ikitsut-mik ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Juullip ulloriaanik ikitsineq. Ileqqut malillugit juullip ulloriaanik ikitsineq pivoq Kalaallit Illuutaanni Aarhusimiittumi ulloq 28. november 2025 sapaassuaq sioqqutilaarlugu. Illup iluani ulloq taanna tuniniaasinnaasut periarfissinneqartarput aammalu kalaallit illuata ulloriaanik ikitsinermut atatillugu tussiaqatigeereernerup kingorna æbleskivillertarlutillu gløggillertarput. Tuniniaasut sulisullu juullimi ukiortaassamilu pilluaqqusitilaarpagut. Maannakkut aasiit ulloriaq ikileriarmat inuit quliulluta tuniniaavugut. Ukiup ingerlanerani aamma makkua suliarpassuakka. Juullimi pilluaqqorusuppakka annerpaamik 1960-imi inuunikut. Ilaquttakkalu tamaasa Nuummiittut. Sinerissamiittullu ikinnguterpassuakka juullimi pilluangaaritsi. Uanga aasakkulli piareersarlunga aallartinniartarpunga, soorlu makku puussakujuit, taavalu aasami naatittakkagut, marmeladeliornermut soorlu atortorisarpakka, jordbærit namminneq naatittarpakka. Taavalu orpiutitsinni valnødini aamma katersisarama. Plommillu. Taakku atorluarniartarpakka aasaminngaanniit eqqarsaatigisarpakka juulimarkimut atorsinnaasakka qeritillugit, panertillugit. Aallartiartartorujussuuvunga. Qatannguterpassuakka, Sisimiuniittut Nuummiittorlu, soraluarpassuakka aamma Sisimiuniittut Nuummiittorlu. Ajaara, illooqqakka, ilisarisimasagut, ikinngutigut, juullilerniarniaasi eqqaamanarput. Juullisiorluakutsoorniarisi. Påskemi takuss. Ukiorpaaluit tassa ilaasarnikuuvugut maani imaattoq julemarkedimi. Tassa uigalu marluulluta assassoqatigiittarpugut. Uiga sapangaaqqanik, uanga puisami imaluunniit stoffit assigiinngitsut sanasarpagut. Tassa ernikkat marluk Nuummiipput, taavalu aamma Qasigiannguaniittut ilaquttakka. Taavalu aamma suleqatiginikuusakka. Sisimiormiuni inuulluaqquserusuppunga ukiorpassuarni Sisimiuniinnitsinni kiinnertarnersi maqaasivarput, maqaasivara. Aamma neriuppunga Sisimiunut tikeqqilaarumaarlunga arlaat. Pisiniarfinnguatsinninngaanniit juullimi pilluaritsi. Ukiortaamullu iserluaritsi. Kalaallit Illuutaanniit Aarhusimiit juullimi pilluaritsi. Glædelig jul fra Det Grønlandske Hus i Aarhus. Ho, ho, ho. Maannalu takusinnaasassitut Københavnimi ilinniartut julefrokosternerminni aamma juullimi pilluaqqusilaarpagut. Juullimi pilluaritsi. Pipaluk, piffissaq sukkangaarmat tassa naammassinialertariaqarpugut. Taamaappoq. Nuanneraluaannarpoq. Assut. Tassa KNR-ip isiginnaartuminut, tusarnaartartuminullu juullimi pilluaqqusinera tamaanga naggasilissavarput. Immikkut qutsavigerusupparput Katuaq suleqatigisinnaagatsigu. Ualeq mannalu tassa nipilersortutsinnut, erinarsortutsinnut, pulaartutsinnut, maanilu aamma isiginnaartutsinnut qujanarujussuaq. Maannakkut Raatiumalu tusarnaartunut. Maannakkut tassa naggasiutigalugu Inngerartilikkut ingiortigalugit. Ingiorlugit. Ingiorlugit tamatta atussavarput, Guuterput qutsinnermiu. Juullisiorluarisi. KNR-imit tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi.